zomwe amapanga mkazi akamapanga cheat. Komano izizi tikuyena tizimvese bwino kwambiri. So chimene ndipange ndizikamba zinthuzo pofanizira mbali ziwiri. Pa nthawi imene iye akupanga cheat ndi nthawi imene ngati akukupanga zinthuzo chifukwa cha chikondi chabe pa inuyo. Nthawi zinatu cheating ija sikuti imangokhala mabodza kunamizana kokha ayi. Komano nthawi zina imatha kuyamba ndi kusintha ting'ono timene anthu amatha kukhala kuti sakutipanga notice komano akutipanga ignore. So ngati spirit yanu ikufira uneasy, you have to pay attention. So when you pay attention, truth ijayo nthawi zambiri imazaonekera tsiku lina ake, no matter how well it is hidden. Kaya bisida ya mtundu wanji. So kuchichewa amanena kuti la 40, munthu kamapanga behavior imeneyi tsiku lina lake la 40 limazapezeka kuti lakwana. So tiyambe chinthu choyambirira. Mkazi akhaura kupanga cheat, ndi akupanga zinthu zoti iniyo musamudziwe. Her kindness is strategic and not natural. Chisoni chake, chifundo chake chimakhala strategic kuti pali goal imene yakufuna. Ndiye tizipake compare pa zinthu ziwiri. Akhaura kupanga cheat chimachitika njani? Amangokhala suddenly head from nowhere wayamba kukhala kind, from nowhere wayamba kukhala helpful, from nowhere wayamba kukhala wachikondi china chake. Weso ndikumada kuti kodi iziza chokera kutiko popandapo emotional depth. Chikondi chimayenera chibwere ndi emotional depth muntima. Kuti munthu idi muntima akundikonda osati poyera. So ndi chinthu chimene you have to notice it. It feels timed and forced. Nthawi zina zimatha kungobwera pa nthawi inake kuti akungopanga force. Nthawi inake anangokhala secret, anangokhala absent, wangobwera from nowhere. So chimene mungadziwe choti kindness ijayo is used to calm you. Mkazi amagwisa ntchito chisoni chimene akupangachi kuti angokupangani calm down, mtima wanu ungozizira, not to connect with you. Osati alumikizane nanu zinthu zimene zimachitika kwa munthu amene akukondani ndi mtima wake wonse. So pachomwechi mzimayi oti wakukondani, kaya yake imakhala nthawi zonse, amakhala relaxed and amakhala emotionally present all the time. There is no any pressure. Pamakhala kuti palibepo pressure ina iliyonse. Sakupanga performance. Fopali ena chikonda imangokhala chabe performance. And suti pamangokhala sudden switch. Ndiye nzeru common sense pa zimene ndikunenazi ndizonena kuti chikonda akuluakulu chimapanga flow. Love flows. And while guilt performs. Komano munthu amene akuzifira guilt kuti akulakwitsa china chake, munthu amene yusamakonda zenizeni. Chikondi chake sichimapanga flow, komano amangokhala akita, ongopanga perform. Chinthu china cha number 2 chimene mungachidziwe chimene mkazi opanga cheat akupanga chimakhala timati her time is hidden and not shared. Nthawi yake iyeyo imakhala yobisidwa osati yogawana nanu. So tisiyanisenso pofananiza ziwiri. Pa nthawi imene iyeyo akupanga cheat komanso ngati akukukonda zenizeni. So when cheating chimachitika njani? She is busy. Amakhala mkazi wa busy nthawi zonse, komanso amakhala unclear, osanena kuti kodi chimene chikumpangisa busy ndi chani. Komanso mapulani ake amatha kungosintha pa last minute. Munagwirizana zina zake komano kungosintha, and izizi amachita osafotokozanso mwina kuti kodi wasinthira chifukwa chani. Ndiye mmadziwa kuti ali occupied but not with. Ndiye mmatha kungodziwa kuti ali occupied mkaziyo kuti mwina ali busy pano, koma simukudziwa chimene chikumtani chikumpasa busy. Phone yake ichi imasanduka private territory. Iniyo musaone zankati mwa phone. So imakhala ili locked all the time, imakhala ili silent, yakidwa pa silent, komanso ili face down. Pala anthu ena amatenga mukakhala limodzi phone ija kuitembenuza chonchi isaonekere ku screeniko. Ndiye pali kusiyana bwanji ndi mkazi amene wakukondani zenizeni pa nkhani yomweyi ya time hidden and not shared. Chomwe machitika ndi mkazi wakukondani zenizeni atha kukhala busy inde, komano you understand her movements. Iniyo mmakhala mukumvesa chimene chikumpasa busy mkazi wanuyo. Iyeyu amapanga share her day naturally. Zimene akupanga amakhala kupanga nanu share popanda kufunsidwa kina kulikonse. There was the common sense apapa. Chimene mungadziwe nchonena kuti love explains. Chikondi chenicheni chimafotokoza zomwe zikuchitika. Pomwe deception avoids. Amene akukupanga ni deceive kuchitani chipongwe amapanga chani? Amapanga avoid kufotokozerani. Chinthu china chomwe chili cha number 3, she creates emotional distance and not growth. Mkazi amene atakukhala zoti mwina akupanga cheat amapanga create emotional distance. Maganizo anu asakhale olumikizana, akhale otalikana, simmakulira limodzi. Ndiye tizisiyanisenso pa zinthu ziwiri chifukwa ndizofunikira kwambiri. Chifukwa nthawi zina utha kuona ngati akukupanga cheat komano asakukupanga cheat. So tiyambe ndi akakhala opanga cheat yo amakhala akupanga chani. So small issues become big fights. Tinkhani ting'ono timasanduka ma fights, kukangana, kumenyana, zinthu kubada bwaso kankhani komwe kaja kakula motere. So she keeps bringing up old mistakes. Mkazi wotereyo amabweresa
arguments zimene unalakwa zakalekale. Ma arguments aja imakhala tool to justify her coldness and withdraw. Kukangana kuti amafuna akupange ngati chida choti chibise iyeyo kukhala cold kwa inu komanso withdraw yake. So akakhala kuti wakukondani, mkazi amene amakukondani pa chinthu ngati chomwechi chimachitika nchiyani kwa iyeyo? Amakhala ni mkazi amene amakhala akungofuna mtendere, akufuna ma solutions komanso akufuna improvement. So even disagreements aim at fixing and not breaking. Iyeyo kukangana nanu cholinga chake kufuna kukhala kukonza osati kuononga. There was the common sense, love repairs. Chikondi chenicheni chimakonza zinthu, chimapanga fix zinthu, chimapanga repair zinthu. Pomwe cheating weakens the bond on purpose. Kupanga cheat kumapanga weekend ubale wanu, and izi zimachitikira mwadala. Chinthu cha number 4, she turns suspicion on you, not herself. Amatembenuza kukayikira eti pa inuyo osati kumbali ya iyeyo. So chimachitika nchiyani kufananiza pambali ziwiri? Akakhala kuti iyeyo akupanga cheat, she suddenly questions your loyalty. Amangofulumiza kufunsa loyalty yanu, amacheka phone yanu kwambiri, or make general statements like men can't be trusted. Ndazikaza yamangochulutsa azibambo sunga akhulupirire, azibambo ndagalu, azibambo amakangana nabadula family limodzi. So chimachitika nchani? Cholinga chako kumafuna kukhala kupanga shift attention away from her actions, kuti zigomere pa inu, eti nkhani zonse zikhale pa inu, iniyo musamuyang'ane iyeyo. So pankhani yomweyi akakhala kuti wakukondani or pali chikondi chenicheni chimachitika nchani? Trust icha imakhala kuti ili natural. Komanso concerns aja, ma concerns akachitika pakati pano are discussed calmly. Amakambidwa nonse bwinobwino modekha and not used as weapons, and izi sizimagwirisira ntchito ngati zida. So what's the common sense pamenepa? Chikondi chenicheni chimapanga build kukhulupirirana, pomwe guilt looks for a hiding place. The guilt imasakasaka malo ofuna kungobisalirapo. Chinthu cha number 5 chomalizira chimene ungazamdziwe mkazi amene akupanga cheat komanso performance imene iye akupanga. Intimacy changes in meaning, not just frequency. Nkhani zakuchipinda zicha zimasintha. So tisiyanitse pa ziwiri. Akakhala kuti akupanga cheat, intimacy ijayo imasanduka either rare, imayamba kusowa, eti mbanja muchoso machitika pafupi, and cold imakhala cold, or ikapezeka imakhala excessive and natural. Iwe ndikumadabwa nsoti izizi ndeza chokera kuti. So there is no emotional connection. Mukapanga zimene zopamakhala kuti palibepo kulumikizana kwenikweni kwa maganizo, just obligation or distraction. Komano zimene zozamangopanga cholinga kungopangira ifoti akukakamisidwa kuti atero, or mwina afuna angopanga distract. Musamfunse zinthu zina zake ndi wangopanga kuti iniyo angokukhazikani chete. So mkazi oti wakukondani zenizeni amapanga chiyani? Chimene imachitika, intimacy ija imakhala warm, komanso imakhala mutual, nonse mukufuna and emotionally connected, komanso you are both connected. Komanso even when less frequent, the bond remains alive. Komanso ngati sizikuchitika zimezi, for pali ma circumstances ena amene mbanja sizimachitika, komano bond yanu pawiri wanu imakhalabe chani? Imakhalabe alive and imakhala muli connected, osati zimene za performance chabe. And what's the common sense? Funa kukwangula. The common sense, love connects. Chikondi chimapanga connect anthu awiri, mwamuna ndi mkazi. Pomwe cheating ichi replace connection with control. Imapanga replace connection iyo kungofuna pangokhala control. Izi ndizofunikira kuzimvesesa bwino kwambiri, chifukwa kulipo kumuona kuti mkazi woti sakupanga cheating atakupanga cheat. Komano I hope ndafotokoza pofuna kupanga contrast zinthu zimene zizi pambali zonse ziwiri. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching. See you in the next one.